Sehr gut, wir sind einmal in Sicherheit. Oh. Well, another stranger. Have you escaped the town? Escaped the town? No, I just arrived. Not a refugee from the highways, then. You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire. Who are you? I'm nobody. But you can call me Methuselah. I'm here to witness the passing of an age. What do you mean, the passing? Don't you see the signs? Fangen wir merkwürdig. You seem oddly familiar, old man. Is that right? Yeah. And this whole place feels strange and empty. The quakes changed everything here years ago. Great Bear's back was broken, and it's been laid low ever since. Then what are you still doing here? Aren't we here to witness an apocalypse of an apocalypse, you and I? No one thought the world would end this way, but how could they not have seen it? It's probably just the storm. Power failure. I'm sure everything will be back to normal in a few days. I'm not sure anything will ever be back to normal. Okay, Stadt, Autos. Any idea why all the cars are stalled and left behind? They all stopped running. People abandoned them. Nothing but metal coffins now. You always this cheerful? My heart weeps for you, stranger. My days are nearly finished. But you'll have to live with what remains. Da hat er net unrecht, da hat er net unrecht, der Tati. What is this town? I don't recall seeing it on any maps. This is Milton. Paradise lost. It's a town of the old world, discarded, left behind. You won't find much hope. I need to find my friend. I'm not sure you'll find any friends here. Astrid. I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive. Have you seen anyone pass by here? Many people have passed. All have gone into the town. I haven't seen any come back. Okay. Go safely, and good luck to you. I hope you find what you're looking for. Gut, wir sollen uns ja da aa noch Vorräten umschauen für die Mutter. Ich mein, ich fand, ich hab jetzt a bissel sei Frage schon a bissel blöd aa gefunden. Wegen die Autos, muss ich jetzt schon gestehen aa, gell. Naja. Weil wir wahrscheinlich net gewusst haben, was da passiert is, genau. Beef Jerky, mei, das hab ich jetzt das erste Mal selber gegessen, ich muss das sagen. Das is saugeil. Saugeil und schmeckt, boah, was der wie geil. Oh. Kühlschrank öffnen. Ist da irgendwas drinnen? Nö. Kaffee. Was ist das da? Also, das ist nur Getränke halt, ein Getränkebecher. Oh, das ist ja ein Paradies. Ist das? Wasserflasche, geil. Mülleimer. Leer. Metallbehälter. Socken. Stoff. Metallregal, ist da was drinnen? 95. Nehmen wir mit. Mit Verband, Antibiotika. Wegelagerei. Da kennt ma. Buch, wie viel hammer denn schon im Gewicht? Viel hammer nimmer Platz. Shit, ich brauch a Brecheisen. Kann es aber bitte net sein, dass der schon wieder en Hunger hat. Der Gevatter. Ja. Metalleimer, da unten ist was drinnen, schau. Brandbeschleuniger, sonst ist da eh nix mehr. Aber von der Waffen hat das Spiel noch nix gehört, gell? Da ist ein Schlafsack, den nehmen wir gleich mit. Geil. Metallregal, Karton. Ah, den haben wir schon durchsucht, okay. Ich glaub, da sind wir auch fertig. Noch net ganz. Was sagt das Gewicht? Boah. Ah. Shit. Schau dir das bitte an. Das größere Problem ist, wo tun wir das dabei alles lagern? I need to drop something. Ich weiß, mein Freund, ich weiß, ich weiß, dass du was ablegen musst. Halt dir nix aus. 30 Kilo können wir da drin lagern. Ich hätt gesagt, wir hauen jetzt einmal alles ein, was wir. Boah, ich muss mir das alles aufschreiben, das weißt aber eh, gell? Weil ich vergiss sicher die Hälfte. So, okay. Nehmen wir mit, lesen wir später. Ah, schon alles durchsucht. Aber da geht auch Winter draußen. Energy Drink. Na lässig. Ist da jetzt net noch irgendwo was gelegen? Na. Was sagt die Uhr? Es wird finster. Wir werden diese Nacht da bleiben müssen. I could use a drink. Was, mein Freund? Boah, 6 Liter, bist du deppert. Okay. 12 Stunden. Weil mehr wie net überleben könne mer einfach net. Oder so. Toll. Der wird jetzt wahrscheinlich verdursten aa noch, der Hunk. Oh, shit. So. Und jetzt zurück zur Frau Mutter mit dem grauen Star. Ah, zur grauen Mutter, mein ich. Falsch. Speichern. Überschreiben. Okay. Falls mer jetzt draufgängen. Tankstelle leer. Na, Tankstelle. So. Ich probier jetzt einmal ein bissel zum Laufen. So, das is so geil gemacht, beziehungsweise auf das Detail is so geil geachtet worden. Mit dem Krach, was das Geschirr und alles macht. Sau geil. Aber dass im Moment keine Wölfe umetum gängen, das macht mir ein bissel Sorgen. Ich tät ja gern ins Postamt. Ich muss mir unbedingt einen ganzen Zettel zusammenschreiben. Bei der Tankstelle haben wir was. Bitte, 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 irgendwas. Nehmen wir auch alles mit, da machen wir dann eine extra Runde einmal. Mülleimer durchsuchen. Super. Was ist da? Nix. Ja. Wir werden aber eh wieder zurückkommen. Wir müssen alles nochmal zerlegen und dann werden wir mal weiterschauen, wie wir das jetzt dann anstellen. Ich glaub kaum, dass da jetzt irgendwas respawnt hat. Ist wurscht, scheiß en Hund drauf. Wir werden jetzt einmal zur gepflegten Mami gehen. Und dann werden wir die Aufnahme für heute beenden. Aber das... Ah. Nix. Also. Es wird noch ein harter Überlebenskampf, das kann ich jetzt schon sagen. I'm gonna need to eat soon. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Keine Hasen unterwegs, nix. Eine Waffe wär jetzt geil. Nö. Das Spiel sagt nein. Kalt is em aa. Da liegt aa was, schau. Verrat. Nehmen wir mit, das werden wir alles noch lesen, nur keine Panik. Ich bin ja selber neugierig. Da haben wir schon durchgeschaut. Wir werden müssen zur Kirche gehen. Weil da is ja irgendwas. Gut, aber bevor wir weitermachen, jetzt werden wir was trinken, dann werden wir speichern. BZW was futtern. Haben wir da? Wow. Also die Ausbeute war jetzt nicht schlecht. Weil ich so ein sozialer Mensch bin, kriegt sie die Hälfte, da einer. Weißt was? Sei's drum. Wir können ihr eh alles da lassen. Wir können da jetzt eh mal alles eingeben. Alle umlagern. 13 Kilo fressen. Geil. Das is so geil. Ein geiles Detail in dem Spiel. So. Das war nicht mehr mit. So. Der junge Mann wird jetzt eh was zum Essen brauchen. Ja, ein bissel was. Das Geile is ja der Saft bei den Sardinen. Okay. Da is ein bissel was herinnen und da is leer, passt. Kannst du jetzt schon wieder einen Hunger haben? Du Backpfeife. Mal jetzt wieder kurz speichern. Zurück bei Oma. Leer. Ach so, okay. Ja. Naja, ich hätt amal gesagt, wer liest, ist immer klar im Vorteil. Okay, das ist das. Oh Gott. Füll den Feuerwehr, ja, Feuerwehr, du Feuerholzbehälter der Mama. Ja, geben mer ihr noch an. Ich bin ja sozial. Net. Net alle. Wart amal, eine halten mer uns. So sozial san mer schon. J. Ach so, da muss ich ihr 12 Kilo muss ich ihr da rein tun. Okay, das muss mer mal wer sagen. Ah, okay. Ja, Junge. Hund macht mich fertig. So. Jawohl. Alter Mann, leer, Freund. Have you been able to remember anything else about that night? Anything that might help me find my friend? I'm back in that night. The wind howling. Voices passing through town. I can hear them. Just outside the window. It's windy, but the voices carry. They are yelling. Her voice, it passes through town. She's running. She's alone, calling for help. But no one comes. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have found her before it was too late. Anything else you can remember might help. They said men came from the tunnel. What about the tunnel? The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone. Das machen wir später. Die graue Mutter glaubt, dass etwas am Tunnel, der aus Milton herausführt, geschehen ist. Untersuche ihn. Ja, aber heit nimmer. Wir haben noch genug zu tun. Wir müssen die Reise vorbereiten und ich geh jetzt dann einmal meinen seit Stunden laufenden Wecker abdrehen. Ich hoff, den hört man jetzt auf der Aufnahme. Weil dann krieg ich einen Blutrausch. Gut. Jetzt schauen wir mal. Der Tunnel, Erinnerungen, der Absturz. Gut. Da ist der Tunnel. Ist da die Tankstelle und da ist das Versteck. Gut, wir müssen da speichern. Und wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder bei der Grauen Mutter und wir werden weitermachen. Bis zum nächsten Mal. Baba.